Šta ovo puca? Hvataj! Drži se, Danica! Prihvati ga jaja! Uče, ko mi je platio? Ko mi je platio? Čaki ga! Joj, pazi! Pazi! Evo Srba. Jebe li vam krušnu mrvu, oni će meni duga svjetla u lice. U kom si bre kecmane fazonu, čovječe, ti treba da se lečiš, pa možemo jednom bez frke da pređemo granicu. Zaradine, nemoj da me i ti zajebavaš. Ima da oboriš svjetla kad vidi da mu u susret ide vozilo Republike Srpske, da amblenduje. Jebe li ti? Čekaj, deda, polako, ajde, dobro, zaboravi, izvini, ajde, zaboravi, ajde, vladi malo, ajde, idemo. Bar da se izvini, nego odgovara vatrom, ama neće ga majči. Deda, bre, gubiš koncentraciju, sedi, oladi, zaboravi, ajde.